Annemin plakları. Annemin plakları. Sen büyüksün, ya Rabbim sen gönülsün. Durdur geçen zamanı, kulların gülsün. Bütün saatler dursun, dert rüzgarları sussun. Aşk güneşi baktıma gülerek doğsun. Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün bağıdır. Bırak sarhoş olalım, meyler aşk şarabıdır. Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün bağıdır. Bırak sarhoş olalım, içtiğim aşk şarabıdır. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Yaşamak ne güzel. Annemin plakları. Senden uzak yaşamak, inan yaşamak değil. Aşkı anlatan hiçbir söz tamam değil. Bazı duygular var ki kelimelere sığmaz. Sevenler anlar ancak sevmeyen değil. Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün baharıdır. Bırak sarhoş olalım, meyler aşk şarabıdır. Şimdi aşk zamanıdır, aşk ömrün baharıdır. Bırak sarhoş olalım, içtiğim aşk şarabıdır. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Mevsim bahar olunca, aşk gönüle dolunca, sevenler kavuşunca, yaşamak ne güzel. Yaşamak ne güzel.
merhaba mı desem, hoş geldiniz mi desem, hoş bulduk mu desem, ben yıllarca bilemedim. Şu açılış konuşmalarını yıllardır bir türlü tertipleyemedim. Onca insanın huzuruna çıktım, yıllarca radyo programı yaptım. Ama şu program açılışlarında tam olarak ne demeli bir türlü bilemedim. Ben de en iyisi kapattığım bir şey yok zaten diye kaldığım yerden devam edermiş gibi başlayayım dedim. Hem ben sussam ne olur? Her annemin plaklarının bölümü bittiğinde sona erdi dese ne olur? Nasıl olsa plaklar dönmeye devam ediyor. Şarkılar susmuyor. Telefonlarınızdan bile tek dokunuşla radyolarınızı açabiliyorsunuz. Bu arada ne güzel, telefonlarınızdan radyo programı dinlemek fikri. Hani düşünsenize, yıllar önce böyle bir şey söyleseniz ne komik olurdu. Hani şu ahizeli telefonların zamanında telefondan radyo dinlemek. Telefonda size bir şeyler anlatan birisi var. Ben varım mesela. Ama aradaki tek fark hep ben konuşuyorum. Bir tek size anlatmıyorum. Neyse, ironik durumlar bunlar. Ne de olsa böyle dijital bir çağda retro bir şeyleri sizinle paylaşmak kolay değil aslında. Her şey eskisi gibi olacak diyorum ama aslında modern teknolojiyle ulaşma biçimi ne kadar bilimsel değil mi? Ama biz buna takılmıyoruz. Bir biçimde radyo dinleyicisiyle radyo yayıncılarını bir araya getiren her türlü yenilik radyonun ruhunu yaşatacaktır. Geçmişe gitmeden, maziye takılmadan, geçmişin ruhunu bugün de yaşamayı sevenlerdenseniz, annemin plaklarında birlikte dönmeyi de seversiniz bence. Dinlemek isterseniz ben buralardayım. Hatta siz neredeyseniz oralardayım. Sevdim diye ölesiye ruhum söndü, gönlüm öldü. Unutma ki çaresizim. Bir gün anlarsın, belki ağlarsın. Annemin plakları. Benim için bittin artık. Yok bil beni, sildim seni. Unutma ki çaresizim. Bir gün anlarsın, belki ağlarsın. Benim için bittin artık. Yok bil beni, unutma ki çaresizim. Bir gün anlarsın, belki ağlarsın. Bir gün anlarsın, sen de ağlarsın. Yerli müziğimizi Alaturkalıktan kurtarmak ve alafrangalaştırmak için sosyal etütler yapıyoruz. Anlayacağınız, halkımızın zevkini batılaştırmaya, bayağılıktan kurtarmaya çalışıyoruz. Allah beterinden esirgesin. Annemin plakları. Olur mu dersin?
Gece gündüz çıkmaz oldun benim aklımdan. Gece gündüz çıkmaz oldun benim aklımdan. İnan bir gün öleceğim senin kahrından. İnan bir gün öleceğim senin kahrından. Annemin plakları. Olur mu dersin, olmaz mı dersin? Kalbine söyle sevdiğim insafa gelsin. Kalbine söyle sevdiğim insafa gelsin. Kalbine söyle sevgilim insafa gelsin. Zamana, mekana ve uzaklığa en bir inat giden şey hasretin gücüdür. Hasret kulağa acı dolu gelse de ne güçlü bir duygudur aslında. Kalbinizde yaşadığınız ve yaşattığınız şey her neyse, özlemekten bitap düştüğünüz kişi, her kimse, o an yanınızdadır aslında. Hasret şizofreniktir. Hasret kaldığınız, siz neredeyseniz oradadır. Kendi kendinize gülümsediğiniz, ağladığınız anları bir düşünün. Hasret ne de güçlü bir duygu, öyle değil mi? Özlemek sizi yorsa da hasret başka bir şey sanki. Yeniden özleme gücü veren bir yangın. Ateşin, alevlerin gücü gibi besleyen çok güçlü bir şey hasret. Zamanda yolculuğun tek yakıtı, hasret duygusunun ta kendisi. İnsan illa birine hasret kalmaz ki. Bir döneme, çocukluğuna, köyüne, ne bileyim derinden özlediğiniz takvim artık hangi zamansa, hasret zamanda yolculukta geleceği de götürür sizi. İnsan bazen yaşayamadığı bir şeye de hasret kalır. Güler yüze, huzura, mutluluğa. Hasret kaldığınız bunlardan biri ise huzura kavuşacağınız günleri hayal eder ve geleceğe de gidersiniz hasret sayesinde. Hasret kaldığınız eğer bir zat-ı muhteremse, sevdiceğinizse, annenizse, babanızsa, kardeşiniz, arkadaşınızsa, mekanları da aşabilirsiniz. Hasret, dünyanın en hızlı yolcu uçağıdır. O korkutucu derecedeki güçlü duygu, sizi bir anda dünyanın diğer ucundaki kişiye götürebilir. Belki de insan sadece özlemedikleri için uzakta der. Çünkü hasretliği yaşayan için uzak diye bir şey yoktur. Hasret, özlediğiniz her kişiyi ve her şeyi ciğerinize, kalbinize, zihninize nakşeder. Ve bütün bu teselliler bir gün bir bakarsınız, iç çekerek anacağınız hatıralar olur. Ve bir gün bir bakarsınız, ta uzak yollardan koşup gelir kollarınıza. Ta uzak yol. Koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretimle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Ta uzak yollardan koştum geldim senin kollarına. İçimde yanan hasretimle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Haykırsam göklere artık yakın.
sen. Ayrılıklarla bizi kahreden, gözlerimde tüten bir aşktın sen. Yıllar yılı bitip tükenmeyen, çok özledim seni ben. Annemin plakları. Haykırsam göklere, artık yanımda değil benden çok seven. Dünyalar benim olsa yine de istemem. Yalnız sensin benim yüzümü güldüren. İçinde yanan hasretinle ben baktım durdum senin yollarına. Sensizlik bir ölüm sanki. Muhterem misafirler, sevgili dinleyiciler, şimdi programımızın Türk musikisi bölümüne geçiyoruz. Gözleri aşka gülen taze söğüt dalısı. Dane dane bealleri var yüzünde, yüzünde, yüzünde. Nedir bu çektiğim senden, gönül derdin hiç bitmiyor. Seviyorum kahretsini. O kadar sevdim ki resmini. Sarmaşıksın, karmaşıksın bazen. Annemin plakları. Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Ey kız balık mı aldın da yoksa koca mı aldın? Kör müydü gözlerin? Oh oh mini kız. Onu gece mi aldın, onu gece mi aldın? Keseri gibi kalkan balığına bakın usta keseri gibi. Arkası kamburlaştı. Oh oh Azize. Eşek seneri gibi, eşek seneri gibi. Balıklarım tazedir alıp yiyip doysana. Balıklarım tazedir de alıp yiyip doysana. Bir kiloda ne olur? Annemin plakları. Oh oh bey amca. 3-5 kilo alsana. 3-5 kilo alsana. Lüferlerimi yiyen su içer kana kana. Lüferlerimi yiyen su içer kana. Ben satıyorum diye. Oh oh teyzeciğim. Ne kızıyorsun bana, ne kızıyorsun bana. Hamsi kurban o göze, ne bakarsın denize. Hamsi kurban o göze, ne bakarsın denize. Atarlar sana olta. Oh oh güzel kız. Anıl
alırlar seni yüze, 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 alırlar seni. Türk filmi klişeleri bazen alay konusu oluyor değil mi? Defalarca işlenmiş konular, birbirine benzeyen sahneler, replikler. Fakat düşünüyorum da Hollywood'da durum şu anda çok mu farklı? Ki bizim Yeşilçam'ın yaklaşık 50 yıl önce yaptığı tekrarlardan bahsediyoruz. Ve bence o tekrarlar tüm o efsane oyunculara, seslendirmenlerle çok yakışıyordu. Bir de bazı kelimeler vardı hani. O zaman için gayet gönül makamından söylenen ama şimdi söylenince ayıp kaçan, cinselliği çağrıştıran kelimeler. Sevişmek. Evet, sevişmek. O zamanlar sevişmek demek sevgiyle ilgili bir şeydi. Söz vermek, sözleşmek gibi. Ermek, erişmek, dönmek, dönüşmek gibi. Sevgi sözcüğü ne zaman cinselliği çağrıştırır oldu? Esef ediyorum. Sevgi, sevgili, sevmek, sevişmek diye türediğinde ne hale gelmişiz baksanıza. Ama merak etmeyin. Bunu ayıp kaçmadığı zamanlardan bir sahne gidecek birazdan ve iki kere duyacağız sevmekten türeyen sevişmeyi. Hani eskiler derler ya, biz sevişerek evlendik diye. İşte onun gibi. Efendim, klişeler o kadar da kötü değildir her zaman. Öyle olsaydı tekrar tekrar izlemezdik Yeşilçam'ı. Ben Türk sinemasını, adı üstünde Yeşilçam'ı, İstanbul'a benzetiyorum. İstanbul'da ikamet ediyor olsanız bile ömrünüzün sonuna kadar her yerini gezip öğrenemeyeceğiniz, bitiremeyeceğiniz bir şehirdir ya hani İstanbul. İşte Türk sineması da biraz öyle aslında. Kaç yaşınıza gelirseniz gelin, rastladığınızda "Aa, ben bunu izlememiştim" diyeceğiniz Türk filmleri çıkar karşınıza. Evet, ne diyorduk? Klişeler her zaman o kadar da kötü değildir. Annemin plakları döner de film makaramda bir Yeşilçam klişesi perdeye yansımaz mı? Hadi şimdi kapatın gözlerinizi. Göz kapaklarınız yazlık sinema perdesi olsun ve sadece dinleyin. Zaten o aktör ve aktrisler gözünüzün önüne hemen gelecek. Zengin çocuk, fakir kız klasiği geliyor şimdi. 1965 yapımı Serseri Aşık isimli filmde zengin ve despot babayı Hulusi Kentmen, esas oğlanı Cüneyt Arkın ve şarkıcı kızı da Hülya Koçyiğit canlandırıyor. Bir isim daha var ama o da sürpriz olsun. Filmi izlerseniz siz görün, onu söylemeyeceğim. Sahneye geçmeden evvel Cüneyt Arkın'ın Hülya Koçyiğit'e söylediği bir söz çok hoşuma gitmişti. Günümüzde böyle cümleler kuruyor mu sevgililer birbirine bilmiyorum ama o cümleyi ben bir kez söylemezsem içimde kalır. Bütün memleketin hudutsuz bir hayranlıkla, kalplerinden kopup gelen coşkunlukla alkışladığı bir sanatçı olmak az şey mi? İzinsiz girdiğim için özür dilerim. Erol'un babasıyım. Erol'un babası mı? Buyurun lütfen. Teşekkür ederim. Fazla kalmak niyetinde değilim. Az ve öz konuşurum. Her tecrübesiz genç gibi oğlumun da ilerisini düşünmeden bir hata yaptığına inanıyorum. Toy tabii. Siz de gençsiniz, güzelsiniz. Ne demek istediğimi anladınız herhalde. Daha açık konuşmanızı rica edeceğim. Ne istiyorsunuz benden? Oğlumun yakasını bırakmanızı. Sizin düşüncenizi bilmem ama ben bu durumu geçici bir heves olarak kabul ediyorum. Birbirimizi seviyoruz beyefendi. İnanın bana, sevişiyoruz. Haklısınız. Oğlum gibisine herkes aşık olur. Yakışıklı. Üstelik de çok zengin. Yanılıyorsunuz beyefendi. Keşke. Mücevherler, kürkler,
Yaşadığınız hayat kendi kazancımızda olacak şeyler değil bunlar. Defolun. Aşkın maddiyatla ölçecek kadar basit ruhlu, duygusuz bir insanla daha fazla konuşamam. Defolun. Annemin plakları. Bizi ölüm bile ayıramaz demiştin. Aşkımız ölümlerimizden sonra bile devam edecekti. Hani nerede o söylediklerin? Babamın 3-5 sözü karşısında yıkılıverdi değil mi? Hiçbir kadının dayanamayacağı en ağır hakaretleri basit 3-5 söz olarak mı kabul ediyorsun? Ben lafların ağırlığını değil, aşkımızın ne kadar kuvvetli olduğunu düşünmeni istiyorum. Benim için dünyada tek şey var, o da sensin. Benim için de yalnız sen varsın. Öyleyse ayrılmak isteyişinin manası ne? Gece hiç uyuyamadım. Gözlerimi her kapı işimde, karşımda babanın yüzü beliriyor, kulaklarımda onun söyledikleri çınlıyordu. Anlayamıyorum seni. Erkekler de kadınlar gibi meselelerin derinine inemişseler de anlardın. Sen sayılı bir ailenin el üzerinde tutulan tek oğlusun. Bense kenar mahalleden gelmiş bir şarkıcı. Bütün memleketin hudutsuz bir hayranlıkla, kalplerinden kopup gelen coşkunlukla alkışladığı bir sanatçı olmak az şey mi? Sesim onların hoşuna gittiği müddetçe alkışlanırım. Ama uzaktan, övme yerine sövmeler başlar. Tıpkı babanın bana yaptığı gibi. Yanılıyorsun sevgilim. Hayal görüyorsun sen. Akşam, alt tarafı bir şarkıcı parçasısın diye suratıma tükürür gibi haykıran baban da mı bir hayaldi? Sevişiyoruz ya Hülya. Bütün bu endişelerin yersiz. Ne olursa olsun, ne derse desin, babam bizi ayıramaz. Ayrılacaklar! Her ne bahasına olursa olsun o şarkıcı parçasıyla oğlumun arasına gireceğim. Ben hayattayken o kadına kaptırmayacağım oğlumu. Annemin plakları. Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz bitecek, bir gün saya saya. Günlerimiz bitecek, bir gün saya saya. Seneler koşuyor, gülüp ağlatıyor. Bir yol bak aynaya, ömrümüz geçiyor. Bir kez bak aynaya, ömrümüz geçiyor. Neşe, keder, hepsi geçer. Bize kar kalan nedir bu dünyadan? Bize kar kalan nedir bu dünyadan? Böyle gelmiş böyle, böyle geçer dünya. Günlerimiz bitecek, bir gün saya saya. Lütfen şu plağa pikaba kor musunuz?
Annemin plakları. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Dudaklarında arzu, kollarında yalnız ben. Sana bakan bir çift göz, ben olayım sevgilim. Gecene eş, gözünde yaş yine ben. Sana aşık, yalnız ben. Ben olayım sevgilim. Sana aşık, yalnız ben. Ben olayım sevgilim. Ben, benim de yalnız ben, ben olayım sevgilim. Bütün ömür boyunca kalbinde sevgilim ben. Benim de yalnız ben, ben olayım sevgilim. Gönüle geceleş, gözümde yaş yine ben. Efendim, sürekli plak yıllarının şarkıcılarını ve Yeşilçam'ın oyuncularını anıyoruz, yad ediyoruz. Ancak Yeşilçam'a hayat veren asıl kahramanları unutmamamız gerekiyor. Tahmin ettiğiniz gibi, Türk sinemasındaki seslendirme sanatçılarını. Birçok oyuncuyla özdeşleşmiş o sesler ki, en az oyuncuların yüzleri kadar tınıları da hafızamızdadır. Ve Türk sineması, dünyada en iyi dublaj yapılan ülkelerin başındaydı bile hatta. Bir zamanlar tabii ki. Yeşilçam'a hayat veren şarkıların gizli şarkıcıları olduğu gibi, Türkan Şoray'a, Kadir İnanır'a, Hülya Koçyiğit'e, Cüneyt Arkın'a ve sayamayacağımız kadar şöhrete can veren, seslerini veren o seslendirme ustaları. O seslendirmenleri şöyle bir analım mı? Abdurrahman Palay, Adalet Cincoz, Hijen Par, Pekcan Koşar, Ceyhan Mahfi Tözüm, Toron Karacaoğlu, Zafer Önen, Cüneyt Türel, saymakla bitmez. Bir de Ferdi Tayfur vardı tabii. Ama bu Ferdi Tayfur'u şarkıcı Ferdi Tayfur'la karıştırmayın. O da Adalet Cimcoz'un ağabeysiydi. Onu da birçok eski filmden hatırlarsınız aslında. 1958 yılında vefat ettiğini düşünecek olursanız ve son zamanlarında da ses tellerindeki sorunlardan dolayı dublaj yapmadığını da hesaba katarsak, ne kadar eski filmleri seslendirdiğini bir düşünün Ferdi Tayfur'un. Mesela Türkan Şoray'ı melodramlarda Tijan Par seslendirirdi. Selvi Boylum Al Yazmalım filminde olduğu gibi. Eğlenceli filmlerinde de Nevin Akkaya seslendirirdi Türkan Şoray'ı. Kadir İnanır'ı da çoğu filminde Pekcan Koşar seslendirmişti. Yaşlı Babacan rolleri de Agah Ün seslendirmiştir mesela. Özellikle Reha Yurdakul'u hatırlarsınız. Agah Ün'ün sesi ona ne çok yakışırdı. Benim en sevdiğim seslendirmenlerse genç yaşlarında vefat etmiş üç sanatçıdır. Nedense dikkat ettim de sesiyle hayat veren güzel sesli, melodik konuşan, karakterli vurguları olan insanlar erken ayrılıyor aramızdan. Benim o sevdiğim üç ismi ise gururla yad etmek istiyorum. Alev Sezer, Mümtaz Sevinç ve Kamran Usluer. Şimdi hemen kısacık bir replikle tamamlayalım isterseniz. Bu pınar aynı Ceylan Pınarı. Ama biz, ben... Ne diyorsun Alev?
Ne belli? Belki sondur bu. Belki de beni hiç görmeyeceksin bir daha. Alev. Olmaz mı yani? Bakarsın seni bırakır kaçarım. Bakarsın ölürüm. Geçsin günler, haftalar, aylar, mevsimler, yıllar. Zaman sanki bir rüzgar ve bir su gibi. Bir su gibi aksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Annemin plakları. Gönlümde kalsın. Gülen gözlerin bin bir teselli ile baksın. Gülen gözlerin bin bir teselli ile. Gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Sen gözlerimde bir renk, kulaklarımda bir ses ve içimde bir nefes olarak kalacaksın. Diday diday dom, diday diday dom. Annemin plakları. Son derdim kalbimin işine. Yüzüne bakmasam da. Bir gün yolun bizim köye düşerse. Sana nereden gönül verdim? Madem ki gidiyorsun. Ben seni unutmak için sevmedim. Bu ayrılık bana ölümden beter. İşçisin sen işçi kal. Gideri tulumlar. Annemin plakları.
sana yüz vurdum. Gönlümün dalında bir yuva kurdum. Mihrabım diyerek sana yüz vurdum. Gönlümün dalında bir yuva kurdum. Yıllardan beridir yalvarıp durdum. Sevgilim demeyi öğretemedi. Yıllardan beridir yalvarıp durdum. Sevgilim demeyi öğretemedi. Annemin plakları. Gönlümden sevgime yer vermedin de yaban güllerini hep derledin de. Gönlümden sevgime yer vermedin de yaban güllerini hep derledin de. Ellerin ismini ezberledin de. Bir benim adımı öğrenemedin. Sonunda icranı öğrettin bana. Sana sevmeyi öğretemedim. Ellerin ismini ezberledin de. Bir benim adımı öğrenemedim. Efendim, Hamiyet Yücesi'ni sever misiniz? Ondan bir eser dinleyeceğiz şimdi. Ama önce isterseniz biraz kendisini analım. Hamiyet Yücesi, Beyoğlu'nda ünlü Londra Birhanesi'nde Safiye Ayla'nın kadrosunda gazino çalışmalarını başlatmıştı. Selahattin Pınar, Saadettin Kaynak, Yesari Asim Arsoy gibi isimlerden özel dersler almıştı. 1933 yılında Eski İstanbul Radyosu'nda programlara çıktı. Soyadı Kanunu çıktığında Saadettin Kaynak ve Selahattin Pınar'ın ısrarıyla Yüce Ses soyadını aldı. Saadettin Kaynak Hamiyet'in sesine göre besteler yaptı. O dudaklar yasemen, kirpiklerinin gölgesi gibi. Bu plaklar devrinde satış rekorları kırmıştı. O dönemleri hatırlayanlar derler ki Hamiyet Yüce Ses Taksim Meydanı'nda bulunan Kristal Gazinosu'nda Bakmıyor Çeşmi Siyah şarkısını söylerken dışarıda trafik durur, gazino müşterilerinden daha önce büyük bir kalabalık meydanda birikir, ancak şarkı bittiğinde her şey normale dönermiş. Evet, Bakmıyor Çeşmi Siyah'ın da böyle bir anısı var, ancak şimdi biz Saadettin Kaynağ'ın Hamiyet Yücesi'nin sesinin rengi ve perdesi için özel olarak bestelediği bir başka eseri dinleyeceğiz. Biraz evvel ismi geçen plaklardan Kirpiklerinin Gölgesi. Nihavend makamını seviyorsanız, tüm duyu organlarınızın dikkatini dağıtacak her şeyi bırakın. Nurettin Rüştü Bingöl'ün mısraları şöyle başlıyor. Kirpiklerinin gölgesi güllerle bezenmiş. Rabbim yaratırken onu bir hayli özenmiş. Ah, bir noktası var gamzelerinde, o da benmiş. Rabbim yaratırken onu bir hayli özenmiş.
Hicaz'dan gelmiyorsunuz. Aha, biz oldum olası sultaniye geldik. İşte onun için aynı şarkıda buluşamıyoruz ya. Hadi siz şimdi faslınıza devam edin. Annemin plakları. Dil döktüm bülbül gibi, soldum pembe gül gibi, çayla
Aşkım sevgi seline düştüm gönül eline. Bu sevginin diline bir lügat bulamadım. Daldım sevgi seline, düştüm gönül eline. Bu sevginin diline bir lügat bulamadım. Özay gönlüm, Denizlili sanatçımız, ustamızı bir analım dedim şöyle. Mizahi unsurlara yer verdiği çalışmalarının ustalığı ve derinliği hiç unutulur mu? Özay gönlümün fıkraları ve kullandığı Denizli şivesiyle folklora kattığı zenginlik unutulmamalı. Türk halk müziğinin üstadlarından Özay gönlümün nineden mektuplar tiplemesi hem güldürür hem de hüzünlendirirdi bizi. Özay gönlümün bir dönem 80'li yıllarda katma değer vergisi geldiği zamanlarda bir tanıtım filmi dönerdi. Şimdi hemen onu dinleyelim isterseniz. Bizim köylü Ballıların kocaman Osman şehirde bir bakkal dükkanı açmış. Ballı Osman idi, bakkal Osman olmuş, otura koymuş. Mustafa Ali de geçenlerde şehir indiğinde uğramış. Uğramış da neler olmuş neler. Ben geldim Osman abi. Hoş geldin Mustafa Ali, nerede kaldın? Anca iş güç, alacaklarım hazır mı? Hurşit! Torba hazır usta! Annemin plakları. Hadi hoşça kalın. Dur Mustafa Ali. Buyur. Bir şey unuttum Mustafa Ali. Yo, hepsi tamam. Fişini unuttum Mustafa Ali, fişini. Fişini de al Mustafa Ali, fişini de al. Seni Hurşit seni. Ben unuttum, siz unutmayın. Evet, her kişi bitirince alışverişi mutlaka almalı bu fişi. Evet, fişini de al Mustafa Ali uzun yıllar birçoğumuzun diline pelesenk olmuş bir şakaydı hatta. Ama hanımlar beyler, benim elbette sanatçımızdan dinleteceğim bir türkü olacak. Kaynağı Ahmet Gazi Ayhan isimli bir ozanımız, Orta Anadolu yöremize ait bir türkü ve misket türkülerinden benim en sevdiğim türkü. Özay gönlümün sesinden dinliyoruz. Açıl ey ömrümün barı, açıl. Açıl ömrümün barı, yarim sabah olmadan yürü de kuşlar. Bahar sabah olmadan ömrüm belalı kaydalı gör. Annemin plakları. Al beni bu buradan götür yarime. Vahiyeler basmadan
yanılıyorum. Anladım adam baya, beni yaprağa, ben seni almazsam, ben kara toprağa, bahçede hanım eli, eğilip derlemeli. Yanın güzelliği, sevmeli sevilmeli. Hey! Annemin plakları. Küpeleri ağır düşer kulaktan, kulaktan, kulaktan. Zülfleri tel tel olmuş yanaktan, yanaktan, yanaktan. Zülfleri tel tel olmuş yanaktan, yanaktan, yanaktan. Ağzı şeker bal akıyor dudaktan, dudaktan, dudaktan. Dünyada yerden tatlı var mola, var mola. Sallanı sallanı gelen yar mola, yar mola, yar mola. Annemin plakları. Ağır barbanası vardır elinde, elinde, elinde. Tatlı kelam gelir yarim dilinde, dilinde, dilinde. Tatlı kelam gelir yarim dilinde, dilinde, dilinde. Kemer olsam sevdiğimin belinde, belinde, belinde. Dünyada yerden tatlı var mola, var mola, var mola. Sallanı sallanı gelen yar mola, yar mola, yar mola. Dünyada yerden tatlı var mola, var mola. Sallanı sallanı gelen yar mola, yar mola,